Tá seo te Allais tír Chiana agus sin rud an seo áit fanne daoine bhí sin thugad siad an seo agus lása siad tinne an san tí tú an dáras bag sin tá uan sin tá teahín bag deanta as clocha ar tíostí agus an sin tá crifag carnithe suas ar a bhlach siúd agus tá Paul simle an chumáid agus an rudatán ra na daoineiste a bhí tin lása siad tinníir dús agus nu bheith na clocha bra té bhead siad an tinine má agus chuir siad feiche nó réine ar an order agus ra na daoine bhí tiniste agus riidir siad dáras agus riidir siad an simle agus chuir siad isce hart ar na clotha tíostí agus an sin bhí na daoine chur Allais beidir leafúach le na mar sin in san teas a chur Allais agus thugad siad am maithréis na níhé sin gus tá Paul bag toberbag an seo an acilinn agus srún bag an fásta agus bheit siad ábhart an sin i dtí níon san isce agus fearí na daoine sin a bhála agus ráid siad le dhéirist in san bhála go dtí go méid siad beisiíthe. Agus bhí sé mai fanne pinti crowd an chuidir mó bhfuil pinti crowd nó fíomhras agus daoine tin le ápá agus réit an seoir sin.